masugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan Araysa, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, innam atawan mi metten nga agayan ayat ken ni Jerome. Nang rugi ti ayan ayat mi, idaadda kami pailaang iti first year college iti maysa a university dito'y lugar mi. Gaputan na bayag kami metten nga agayan ayat, ninamnamak nga ison ti lalaki ang makadannak aging gatong palbiag, banag a nagbiddutak. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Adto ti kwarta, pray sa anak ko. Sa nga 10,000 amin dayta. Ha? Ni, sobra daytoy tatang. Ay na. Kunak man no agbayad ka iti tuition fee, ako nam. Uray agbayad sobra latta tatang. Ay inted nga minyan tim Aloisa ti swildok iti makabulan. Iso nga dami nawadwad a maited ko itaken ka. No da mabati din inutom nga allowance mau. Agyaman ak unay tatang. Awanan yaman na anak ko. Basta igaid mo ti agadal Wen tatang, ikarik dayta. Ket sapay la kumatagan anad kayo met iti inaldaw a panagmanmaneho yo iti truck. Jack pa'y napapirmahan ti clearance ko. Panag-exam gaya man inton bigat. Anya? Tapay, anya tinararamid mo. Nagwayaan ti manong nga aldaw a panagpapirmam kumay ti clearance. Aging gang amin ita. Saan pa yan nagipawid na tatang iti kwartang aramatek? Jack pa'y lang nakabayar iti accounting. Ay sus, Jack samot maka-exam inton bigat. Ay nako, Jerome aya. Apay nga itala nga ibagam kanyak. Insap-sapam kumaa. Ha? Mano ka diti masapol mo? Pautangan ka pailaan. Adapay mo't nabati iti inted ni tatang nga kwarta. Nakababayin kan ka. Ang mga numasapol mo. Saan? Nakabayad akmeten. Iso adjakon ka sa pulan. Diyan lang pang allowance ko naskan ang maka-exam ka inton bigat. Iso abuludang pailaan ti kwartak. Agyaman na, Raisa. Amangan no ad extra a kwartam, friend. Pautangan na kumapay laang. Jakpay ngamin nakabayad iti abang ko. Eksakto lang ngamin nga imbayad ko iti tuition ko di impaw it dananang. Ay, pasensya ka lang kuman, friend Awan may pautang ko itaken ka. Kasta ka di, friend. Impautang ko ngamin ka ni Jerome dyan na bati a kwartak. Saan mat lang ngamin na nakabayad iti tuition na. Narigat mat no saan na maka-exam. Kasta ka di. Ay, kasano da ito yan? Sapay nag-strict to di landlady mi. Padasag amang ibaga ka ni tatang inton malam. Barang adapay kwartana Ngam no awan, pasensya ka talaga, friend. Sige man nga rot, friend. Kat agyaman ak unay. Agyaman ako na, Raisa. No saan agapukin ka? Jack naka-exam. Anya kalakit din aya. Agayan ayat ta. Isu arumbang nga agtinulong ta no agkasapulan ti maysa kadata. Kaano kaya mamasapol mo di kwartam? Saan pa nga ita?
Ibagak tulat ta ka di. Adapay mat allowance ko. Agyaman na ka. Ay, aging gaita. Awan pa'y naawat ko apawit ni tatang. Amangan mat no na delay lang ti panagsweldo da. Iso ano maminsan nga awan pagbayad mo, ibagam ko maadagos. Saan atay ibagam to lang nga into no last minute. Imbaglangan. Tadanobya kakaskan ka. No awan, diyan ka mo. Maala, mapantakit din ni Jikantin. Intamangan, di ka madanagan. Siyak ti makaamong agbayad iti kananta. Ilibre ka, Jerome. Ay, manulaang mata na bulan ti orayan ta. Ag-graduate tayo matan. Wan nga rod, friend. Ay, kumusta gayam ti kayan ayat mo? Makagraduate ka di matlang? Ay, dayta nga rod, friend. Panagkunak saan ang makagraduate ita ang tawan. Ado nga min dagiti nasken nga ilupas na. Kasta ka di. Ay, anya nga rod. Basta saan lakit di ang mapukpukawan iti namnama. Naimbag kada kayo kini Jerome, tagidan kayong agradwar. Owen nga rod. Kasi ti apo, ado man dagiti pagkurkurangan mi. Ngam, pagtintinulungan mi ti amin abanag. Nang ro na iti financial. Dayta nga rod, ngambilibak kan karaysa. Ar-aramidam ti amin, matulungam laang ni Jerome. Katuan mata, friend. Napatag kanyak ni Jerome. Iso nga aramidag amin akabaulak amang tulong kan kuana. Nakaragragsa ka kunay. Gaputa nakita tinagan taadwa. Iti list dagiti a-graduate. Wen nga rod, oray siyak, nakaragrag sa kakmat. Kamaudyanan na, ag-graduate tamatan. Agyaman na kunay ha. No sana ga po iti tulong mo kanyak. Kadagiti amin a sakripisyo. Ken nang runa iti pinansyal. Sanak siguro ang makagraduate. Jerome, awan anyaman na dayjay. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Agtinulong ta. Kalpasan ti sumagmamano a bulan. Ag-reviewtan. Iti kasta, makapag-board exam ta adagos. Patsya ka kabailan ta da ito eh. Uy na. Iso akalpasan ti graduation. Mang sapulak iti panggadak. Tapno adda mausar ko iti panag-review ta. Congratulations, ray sa anak ka, oh. Kasta matengkeng ka, Jerome Parauk. Agyaman kami unay, tata. Agyaman tatang, utang ko kan kati amin. No saan aga po kada kayo, sa anak mo ta makagraduar. Mawanan yaman na anak ka. Pagrebengak day ta, kasapam. Ay, kamaudyanan na. Naggraduar mo't lang ay, dagiti anak ta, balayan. Ay nahawon nga road abalayan. Nagbiit ti panawon. Ay, abalayan kuna. Tawa mo sa balya, papanan na. Ala ni tatang. Ay wun abalayan. Isunto matlaan nga agpaiso ti turong na. Ay, kit, wait, anak ka. Iso nga itata, nakagraduar ka yawn. No makasapol kayo ito iti trabaho, ay ka igaadyaw ti agurnong. Kalaysa kayo ito na. Ay, sana ya, Jerome Parauk, ha? Ay, kit, una, tata. Di nakawagan iti tata. Tatang ko na ma. Ha? Una, tatang. Ay, una yan ti kastoy. Oh, apay. Simbro man ti sakit ni nanang. Nausar ko man ti ururnungak apara iti panag-review ka. Kasta ka di? Ay, kasta talaga. Anya ngay nga ron, kat napatpataglat tatibiyag ni Auntie Delia ah. Sa bagay matkid di. Saan ka madanagan? Tano bilang takurang ti kwartam to. Ada siguro may pautang kung tumanan ka. Ah? Adamat na ornong ko asweldok. Jakmat naggasgastos. Ken may sa. Adamat ni tata nga mabalin nga sitgan. Nakababayin mat unayin ken ka ah.
Anya ko mati nakababain. Pagsayatan tamat dagitoy. Basta ibagam to kanyak no kurang ti kwartam. Ag tinulong ta. Oh, kumusta matan ti pa nagtrabaho, friend? Ayos lang, friend. Ayos mati pasweldo day pagtrabaho. Nasayat ano kasta? Tapno makaurnong ka iti usaram iti pa nag-review tayo. Wen nga rod, Kat, kumusta kayo matan kini Jerome? Ayos la tamat. Agtrab-trabaho matlaang ni Jerome. Tapno adamot mausar na ag-review. Nasaya at no kas na. Ayun gayam, may bagak laang ha. Ngam di na ko magurguraan. Ha? Anya day ta? Naku na ngamin ni Jordan kanyak idi na minsan. Nakita na kano ni Jerome. Adda kadwa na asabali a babae ijay bar ijay ili. Ha? Amangan kit dimot no sa bali. Amangan no sana ni Jerome tinakita na. Sapay la ko matakas ta, friend. Ngam ko namat ni Jordan nga isong. Tapinansin na pa'y kano ni Jerome. Anya? Awan nga min tinaybagbagan ni Jerome kanya kakasta. Salud-sudak tuman. Apa yan nakaw? Itay pa adi ka makaid na. Igamot ti silpon mau. Apa ada parikot mau? Awan matatang. Ah. Jack lang amin maawagan ti cellphone ni Jerome. Iti rabi ipay laang. Ay, Madandan aga nakmatan. ay, amangan mo't no, da pa ka kumikuman na. Sapay la kumatakas tatang. Madanagan lang amin. Italaang anapasamak ti kastoy. Di naman laimbaga no sa dino ti ayan na. Uno, anya dita. No di mo makontak, aginggat agmalam. Ti kasayaatan nga ramidam. Ingkay di balay da itong bigat. Tapno amaw. Amangan no adala ijay. Uno, masakit nga ta. Jack amo tatang. Mapanak ka talaga inton bigat no Jack pay la makontak. Naimbag na oras yo, auntie. Na ikastamot kan kabalasang ko. Naimbag man, tanakapasyar ka dito. Wen, auntie. Imayak, tadyak ngamin makontak ni Jerome. Ada ka di ditoy? Ay ikwa. Kinapod na kapampanaw na laeng. Sayang tadi mo nadanon. Anya? Urayom aging kainton malam. Ay, saan, auntie? Adamat lang ngamin trabaho kita. Nag-half day aklaan. Gapo ta imayak ditoy. Kasta ka de. Ay katala Ibagaktukan ko na nga imay ka. Awan ka di cellphone na, auntie? Ay ikwa. Adamat nakita nga igam na idirabi balasang ko. Kasta ka di. Alang arod, auntie. Pakibagan tulatan ken ko na nga imayak. Imbes ang mapanak agtrabaho ngam saan, naawan anak itimod. Iso nga imayak lang dito'y balayo. Amok nga na day off mo ita. Kumusta tinapanam ijay ayanda Jerome? Nadanon mo ka di? Saan nga rod? Ay, Jack, amo na niya ti mapaspasamak iti day dya lalaki. Awan man lat parik na na. Ay, una yan ni Jerome. Kala at matanday tangar aramidan na. Huwan nga rod. Ay no, makapa-overthink mat. Saan akit din na makakonsentrate iti trabaho. Ay na, amangan kit dimot no da sabali apakakumkumikuman na. No bilang man takasta, ipakaamo na kumamot kanyak Tapno sa anak nga agpampanunot iti anya laditan. Ti kasayaatan nga aramidam, ni Oscar ti saludsudam. Iso tinasingat agayem na. Sigurado nga amo na ti mapaspasamak kini Jerome. Wan nga agpaiso niya. One friend, mapankakan kwa na. Oh, Raisa, zikamat ka yan? Wan, siyak nga rod, Oscar. Kaslada na patag nga ibaga ma. Kumusta ka matan? Italang manan nga kita ta. Kasla, busy ka na iti trabaho ma. Awon nga ron.
Kanayon nakngawan dito'y balay. Tunggal aldaw ti Domingo ti kadak dito'y. Kas ita, ibagman ta nakapasyar ka. Wan, mayak ta sa ludsudan ka kumamay papan ka ni Jerome. Ha? Jerome ko na. Kunak man nung nag-break kayon. Ha? Nag-break ko na? Ni, saan mo ta? Anya? Iso nga minti na ibaga na kanyak. Idi na udi anapan kami iti ili. Sana pud na dayta. Kinapud no na. Iso nga ron nga imayak ita dito ayan mo. Tamok nga minanasingad kayo. Amom na niya ti mapaspasamak kan ko ana. Mano nga minan nga aldaw ajak makontak ti cellphone na. Ajak amo, no imblock nak nga tawon no anya. Anya? Kaya't nasaman, inulbudan nak ni Jerome. Na yan. Gapulang iti dadya babae. Naiturod nak nga inulbudan. Anya ti kayat mo asawan. Pasensya ka, iti baga ka. Yan iso tipod na. Malaksit kan ka. Ada sa bali a babae iti biyag na. Ada sugar mami ni Jerome. Pangasim, Oscar. Ibagam ko makanyak no sa dino ti pagnanaodan dayjay a babae. Sana ka pumanaw aging gasan mo nga ibaga. Panagkunak. Nasaysayad langan. No si ka mismo ti dumistansya. Saan kang agaramid iti wagas tapno maurnos ti amin. Ngamin, amok nga idi pa lang. Kat addan limad nga raramidan na. Anya? Jay babae. Iso takin ko iti bar. Kan saan lang adadya ti negosyo na. Ado may isa business woman tinang isukatan na kin ka. Anya? Dahil tanga ro ti jak mawatan kan ko ana. Nalabit, aga po iti kwarta. Unay matanti kastoy nga inaramid ni Jerome kanyak. Iti kinabayag mi nga gayan ayat. Jak pulos ni namnama nga aramid na ti kastoy. Amangan met no sana po no tinamwa manakaw. Imposible tata ang talkak ni Oscar. Saan amang ibagad ay jay iti saan apod no? Ay, kahit kasarita man ni Jerome. No, anya ti bagana. Ngam no bilang mantapod naw. Ay, pangasim Di kag pangadwa makiwinaswas kan kwa na. Tata, Awan tinasayata masakbayam kan kwa na. Na yan na pa nagpampanunod ti lalaki dayta. Ay, no siya klamay sa awam mo ti sa pulan na kan ka. Napintas ka, mate. Nasingpet ka pa. Ay, loko na jay ajiraw. ay tatijak maawatan tatang. Noan niya tinagkurangakan ko ana. Indam atawan ti ayan ayat mi. Ado na panubok tinaglabasan mi. Impay ko matamin. Ngam apay anaramid na timang loko kanyak tatang. Apay. Nalabit, aga po iti kwarta Apay nga imay kapailang dito'y balay. Naku na kami ni nanang, ngay may kaiji balay di na minsan nga daw. Iso nga imayak. Amo kon ti amin. Ita, anya ti ibagam. Ha? Anya ti ibagam kunak! Pakawanan nak. Alay ko. Nagawan matanabain mo. Nagpuskol ti ropa manangarami di ti kastoy kanyag. Unay ka matan, Jerome. Anya tinakita mi ti Dayjay a babae nga awan kanyag. Gapo ka di iti kwarta. Jerome! Saan matakas na? Napilitan nak lang, mangindinakan ko na. Ngamin kat masikog. Awanan kay tibain. Inaramid ko amin nakabalak. Impay ko amin ngayat ko kan ka. Panangisakit kan pamatag. Impay ko. Ngam sinayang mo lang. Gapoy ti babay anabiit mo lang nga nama mo. Ita, masiguradom ka di asik ka ti amati sikog na. Iti kinaado ti babay. Apay nga isupay lang. Apay! Kunakon kat.
Pudno tinaibaga ni Jordan kanya. Una yan ti kastoy, friend. Ay, Jack, amo na niya ti panunutak kita. Ada ka din closure yo. Awan pa'y, friend. Ti maudi pa nagsarita mi. Ti pa nakiwinaswas kun ken kuana. Jack, lakit di kayat nga urnusan mi pa'y ti amin. Jack, lakit di kayat nga urnusan mi pa'y ti amin. Iti naramid na kanya kakastoy. Ay rumbang laang friend. Saan mo a-deserve ti lalaki ang kaskan kwa na? Pasensya kan iti pa nagsasaok. Ngam nagmaagmatan ni Jerome. Anya nga rod na iso ti pakaragsakan na. Di naman lang pinanunot ti inam atawan nga yan ayat mi. Anya nga rod. Adayo abakbak ng piman day jaya babae. Anya lang at taunay tinagkurangak kan ko na tapno aramida na ti kastoy kanya. Panagkunak, awan ti nagkurangan, friend. Ni Jerome ti adda nagkurangan na. Ngamin, di na kaimpatag kas iti panangipatag mo ken kwa na. Sa anak-anak isinarakan ka. Tapno ornusan tati amin, Jerome. Ngam Raisa, nakasarita ko ni Rose. Asaan ko nga ayatan? No daman obligasyon ko. Ket tilang agbalin nga anak mi. Anya, Isaw pangasim ko ma. Urnusan tati amin kadata. Ikarik asaanin ang maulit iti kaano man. no ti panagkunam. Katkas karina laang ti mamakawan kan mga klon iti inaramid mo. Nagbidot ka. Total, nagayat ang matday ta nga inaramid mo. Isotak daram. No saan mo nga ay ayatan day ta aros. Sursurwam para iti agbalin nga anak yo. Saan ka ko mga agbalin aman aging bubukod? Raisa, Kabaalan kaalipatan. Kabaalak alipatan ti amin. Nang runakan ka. Ipamaysamon ti oras mo. Kan atensyon mo iti babay anang isukatam kanyak. Katsapay la ko mataag na na yun ti ragsakyo. Lipatan nak. Talipatan kamatan. Miss F, nagsakit nga aklunan, at iinam atawan nga ayan ayat mi, kat namin pinsan anaputad, gapulaang iti babae, anabiit na laang anaamam mo. Manumat atawan tinaglabas, sakbayak anaka-move on. Iti agdama kat agtrab-trabaho ak dito'y lugar mi, kat agingga ita, balasang akpay laang. Kasla mabuteng akmeten amakiin na yan ayat manen. Kasla na didigraak ngaminan, kat numabalin jakon kayat amaulit manen ti pan nakapasakit ko. Dahiti man ti padas ko ajak tupulos malipatan, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, kat nangiyornos, para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Raisa. Agyamanak pagayam Raisa iti daytoy apakasaritaam. Nagrigat man nga aklunen ngam anyangay nga rod, nalabit asaan nga isutigasat mo, di ka ko maagbuteng nga agayat manen. Patsyak adumteng tulat ta ti lalaki akagasat mo. Alakastan pagayam Raisa, kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donna, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas.
Nagimbag nga oras yu amin papagayam. Kas iti sigot, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, tadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengag. Ti surat ngayon tay drama ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Josephine, Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, inyub ubing ko ti agdengeg kadag iti drama iti radyo. Kat maragsakanak, gaputamang ngaganmatan ita dito YouTube. Naawisakmat ang nagsurat, tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas a makagapo no apay aginuranak ti kakaisuna nga anak ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Ay na, nagimas matanto'y binalon mo ama si da, Roxanne. Siyempre Sir Jeffrey. Talaga ngamin anaimas nga gluto ni nanang ko. Wan nga ron, kita mo, nagaduman ang tikinan ko. Isong arod akay kayat ko ti agbalon, ngam ti gumatang iti masida ijay kantin. Ngamin, adayo anain imas ti luto ni nanang ko. Ay wala, uray siyak matano bilang. Nagbalon ka, masiguradong pa'y analinis, di pa nakaluto na. Kan, nasustansya pa iko na sir. Wala, iso dya ko mas daw. Noapay anasalun at di pa nagbagpagim, Roxanne. Wen kat amok nga uray si kantumatan. Ngamin, kanayon ka nga ikan iti balon ko, Sir Jeffrey. Wala niya. Amom, nagasat ka kininanang mo. Malaksid nga ipatpatig na ka. Nalaing pa'y ngagluto. Naku namon, Sir Jeffrey. Noan yaman ti baligik ita. Dayta kat gapo amin ken kuana. Iso at talaga ang nagasatak kaninanang ko. Oh, Mari Josephine. Sa di mo tinagapuam? Si kamot gaya, Mari Perlita. Napanak nagpalingke. Ilutwak man ti anak ko iti paborito na asidaan. Iti kasta, maragsakan mo't asumangpot inton malam manipod iti trabaho na. Damag ko na promote ka no iti trabaho na. Kan, dakkel pay ka no ti sweldo na. Wen, Mare, sang kaibagak nga rod ken kwa na nga agurnong para iti masakbayan. Nututuusan, kabaulan na ti agbiag nga agmaymaysa. Agam kas laging gaita ket gasgastusan ken ilot-loto ang pailaan. Perlita, naragsakak iti kastengar aramidek para kini Roxanne. Ik kan nakakadimat laeng tunggal ag sweldo. Katuan, jak nga rod kayat nga awaten. Angam ipilit na matnukwa. Iso akapilitan nga awatek matlaeng. Ngam kitde, urno nga. Ay kat nasayat nga rod ano kastamare. Nasaya at taam mo na timang talyaw iti naggapuan na. Sana kas kadag iti daduma dita. Masinso da labasit kat nakalipat dan. Ato yung to order mo a perfume, kantela, Roxanne. Agyaman ak, Ma'am Fiona. Awan anyaman na, Roxanne. Ang mabalin ka di, manang ko namlapan kanya. Ay saan ma'am? Nakababain mat. Girlfriend na katibos ko. Iso arumbang nalaang nga rod, ma'am, tiyawag ko kan ka. Di ka kadiagdanag. Kana pagsaritaan min deta ba na kini Fiona, Roxanne. Sir Jeffrey? Agpada kami ngamin kini Jeffrey, analag antirik na nakan ka. Amumi ngamin, anasingpot kan mapagtalkan ka. Iso anapagnuman mi, nga uray saan da kaming awagan iti ma'am kan sir. May saan na pod no agayem. Ti pangibilbilangan mi keng ka. Iso nga di ka nagkadkad. Sige man laangan. Manang Fiona. Manong Jeffrey. Yun! Kasta. O di nagpinta sa denggan. Aguray ka. Pangtadam nga iti in order mo a perfume kantela ginatang mo kanya.
Ay, itad ko kanina ng ko, manang Fiona. Ah, Kasangay na ka di? Saan, manong? Kaya't ko lang nga ikan ititela kin bangbanglo. Mahilig ngamin nga padhait itibado na. Iso dayta at tela tinapili. talagamat nga ipatpatag mo ti naman niya. Uwan amanang, ipatpatag kan dungdungwag. Nga oray saan nga iso tipudpud no nga inak. Ha? Ha? Kinsi titawan ko, idi tulungan kan inampun nak. Manipod idi, imbilang nakmatan kas pudpud no nga anak na. Impatag kan pinagadal nak. Kasta ka di? Nakasingsingpot matan no kasta. Husto ka manang Fiona. Talaga na singpat ni nanang. Iso akayat kumat asubadan ti kinasaya at na kanya. Apay, awan ka di pamilya na? Sigun ken kwa na, natay ka no ti asawa na iti sakit. Iso anabalo. Ada ka no may isang anak na, ng pimanaw. Di naman na naibaga ti makagapo no apay. Ah, kasta gaya. Uwan manong. Kaasimat nga rod ano kasta. Dayta siguro ti may sa ama kagapo, no apay ang nasursuro na kamatan nga impatag, kas pudpud no nga anak na. Bilib ako na talaga iti kinalaing mong agdait, Mari Perlita. Ay kat syempre amare. Komportable ak dito'y dinait mo. 100%. Agyaman akmare. Talaga akomportable ka. Ngamin, malaksid napintas ti pan nakadait na. Napintas pa iti tela na. Wan nga rod, Mare. Inted ni Roxanne dayto atela kanyak. In-order na kano iti girlfriend ti boss na. Kasta ka di. Napintas atela daytoy mare. Sigurado ang inginaan. Nanang! Yahoo! Adan ti anak ko, Mare. Umay ka dito'y silad ko, anak ko. Ada kami dito'y kini Antim Perlita. Agmano ak nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak. Hello, Auntie Perlita. Naimbag nga oras yo. Naimbag nga oras mo, Mat Roxanne. Agmano ak, Auntie. Kasya na ka ti Diyos, balasang ko. Naimbag man ta nakapasyar kayo dito'y balay, Auntie. Uwan balasang ko. Intulod ko nga minti impadait ni nanang mo abado na. No kasta, nalpasan ti impadait yo abado, nanang. Wan, anak ko. Nasayat mat nga rod Isunto ti usaramin ton bigat, nanang. Ha? Ne, apay, sa dino ti papanantain ton bigat, anak ko. Intamat agdit, nanang. Anya? Gimata kak ititiket ti paborito yo a singer. Mapantay to agbuya ije plaza. Ha? Agasem man? Impadaitan na ka lang arutin iti badom. Ilibre na ka pa, mare. Kaya't kung amin, ngagbalin anaragsak ni nanang ko, Auntie. Talaga nagasat ti kumarek anangampun ken karoksan balasang ko. Abak mo pa, iti pudpud no nga anak na. Basta nang panaw ken nang lipat latan ken kwa na. Kalpasan dagiti sakripisyo nga inaramid na. Ay, basol kumutket di ti amin. Iso na aramid na ti kastyay. Aday ta kayo manan nanang. Agsangit kayo manan ako nak. Pasensya ka na, Mare. Ay, jak nalaplap dan tiniwat ko. Malagip ko lang amin. Ay, pasensya ka na, uway. Mare Perlita. Gusto, nanang. Awan baso liyo. No adaman madi nga inaramid yun. Day takot gapo iti kalikagom yo, ama ikan iti nasayat, ama sakbayan ti anak yo. Nahusto ni Roxanne Josephine. Ba nag-amaawatan kumamit ti anak mo? No maamamok lang ti anak yo. Bagbagak na ito Kat iparupak ken kwa na anagbidot iti inaramid na apanang panaw kada kayo, nanang. Anyay tayo ko na yung ay bagayo anyak. Jeffrey, Fiona, Papa,
Kuha, papa. Kahit may kumanti agkalay sa akin ni Fiona. Kasta ka rin. Wan, papa. Ay katataka na kayo na ito. Salak matkan nga kadkad. Agyawan na, papa. Agyaman kami, Papa. Awanad niyaman na. At na kayo matan ito gusto tawan. Yan may isa. Agpala kayo man. Nga na talaga na trabaho na. Nabayag na kamatan ng amo Jeffrey. Sungawan nga ruden rason. Tapno sa anak ko manugot nga ikalay samtan ako. Oh, makita. Kunak tumat ngamin kan ka saan nga kadkad ni Papa Jeffrey. Bahala ka pagyaman ako na, papa. Agam na eh. Di ka kam-kamal eh. Siyempre. Pang-aasim lang. Tad di mo lukwantan ako. Di mo ikan iti pagsakit ang tinakam na. Nawatam? Namnaman niyo dito, papa. Ika ni, ajak tupal daangan tanak niyo. Katagyaman ako na, ha? Iti pamalubos yung agkalay sa kamin kini Fiona. Kaya tiyo, aninanang ko ti agcater iti kasaryo ko na Manong Jeffrey? Juan Roxanne, nagustuhan mi ngamin kini Fiona ti luto ni nanang mo. Maragsakan lakit din ni Nanang. No ibagakken ko na ti may papan iti daytoy Manong Jeffrey. Adamanen baro a customer mi. Ha? Uwan na. Sige, tay bagakken ko na apaman a makaawi dak Manong. Anya nga tano, umay kami to agpasyar kini Fiona iti balayo. Iti kasta, amo mimot ni nanang mo. Ganun tapno, mapagsasaritaan tayo. Ti may papan kadagiti iluto na amakan inton kasarmi. Awan na, nasaysayat nga agpaiso no kasta Manong Jeffrey. Isu ti boss ko Nanang. Ti baro a customer yung nga ibagbagak ni Manong Jeffrey. Jeffrey, si kakadinday ta, anak ko. Da kayo, te. Kaya ti asawan, ni Manong Jeffrey, ti anak yo anang panaw kada kayo, Nanang. Pinanawak. Kaputamin ang saan na ti kinataok. Imbabainak. Narugit a klase ti babae na ito at tao. Roxanne. Jeffrey, anak ko. Amo ti Diyos, ajak nagayatan ti kasyay, anapasamak. Talagang amin nga awan ti sabali pa'y apamuspusan iti. Tapno mabiyag ta, kan maikan kay tinapintas sa masakbayan. Amumat nga ado pa'y ti utang tayo iti, gapo iti panagsakit day di tatang mo. Huston! Diya kung kaya't ang mga ganpay dagiti bagayo. Di mo bugbugkawan ni Nanang, Manong Jeffrey. No di mo kabailan a respetuan, gapo iti inaramid na. Pumanaw ka na. Roxanne. Idaydayaw. Respetuan kan ipagpatag ko ni Nanang. Gapo ta isu ti makagapo, no apay anaragpat ko dagiti harapap ko iti biag. Isu ti makagapo, no apay anadaanak iti pamilya. Kat utang ko amin kan ko na, no anyaman ti adda kanyang ita. Kamong kati. Anarugit a klase a babae tinangampon keng karoksan. Jeffrey, anak ko. Nakababain tinaramid na. Imbabain na ti pamilya na. Agraman siyak nga anak na. Isot ti makagapo. No apay a pinanawak. No anyaman ti basol na nga ibagbagam. Panagkunak katay karon ng dayta, gapo iti kinasayaat na. Ang mga numas nakababain kapay iti imatang ti Diyos, Manong Jeffrey. Anya? Pudno analinis ti panagkitam iti bagim. Ngam di mo amo at alyawan ti nagapuam. Awan utang mo anaimbag anak iti naganak mo. Isu asik ka ti mas nakababain, Manong Jeffrey. Awanan. Pimanawan ni Jeffrey. Aging gagayam itakit kagura nagpailang. Kaano nakngata ang mapakawan ti anak ko. Kaano, Diyos ko.
Lawlawag ang ka di panunot na. Kat ipakaawat mo ti amin kan kwa na. Gusto day ka nakalagsang-sangit yung nanang. Impati nakmanin ti anak ko, Roxanne. Pinanawan nakmanin. Kasta unay ti pungtot na apimanaw. Jack laing pagarup ani Manong Jeffrey gayam ti anak yu anang panaw kada kayo. Di mo ko maguraan ni Jeffrey, Roxanne. Awan basol na. Siyak ti aking basol iti amin. Minansaak ti kinatao na. Gapu iti pa nagtrabaho kiti kas may sa GRO. Tapno at dalaang pangbiag ko kankuan na. Wen, ngam iti day jay. Nabayagan day tapasamak nanang. Nabayagan ang nagbalbaliw kayo. Nabayagan ang nangabarwanan kayo. Talaga kit di anak kit di pa nagpanpanunot na. Ipatpatag ko na iti anak ko, Roxanne. Nanang, Anyang at atirumbang nga aramidak. Tapno mapakawan nakmatan ni Jeffrey. naibagak mataminan akayat ko nga ibagakan ko. Ikararag tayo langan iti Diyos. Asapay ko man. Talawlawagan na ti panunot ni Manong Jeffrey. Nanang. Day tagayam ti makagapo, no apay analiday ka. Apay ang nagulbod ka kanyak, Jeffrey. Di ko nam, ulila kan adamang. Saan mat gayam, tapinanawam tinam. Sorry, Fiona. Numabalin. Kahit ko kumanalipatin namin ang may papanitiday dyan tao. Kalpasan ti panang padakal, panang paadal, kan panang isakripisyo na iti amin para kan ka. Kasta ti aramidam. Ammong kasi, loan niya ti awag iti kastangaw galing. Jeffrey? Papa, Awanan iti utang anay baganakam. Awan asim iti ilam anagrigat. Tapno may kan nakalagi iti napintas sa masakbayam. Pudno anarugit, tinagbali na trabaho na. Ngam, rubang na lang kuma. Nga sika nga anak na ti umun-una ang makaawat kan ko na. Ngamin, sika ti makagapo, no apay ngay naramid na ti kasgay. Ipatpatag na kaunay ti iram. Iso ngay sakripiso na ti bagi, dayaw na para lang keng ka. Papa, Papa, Kasanon, no ibagak keng ka, nga itinaminsan, kat nagbalinak mo't ngagtatakaw, ha? anya? pudno tinangag mo, Jeffrey. Saan laeng anaminsan, no di kat namin anon adaras. Aging ka naduktalan nakyakin bagi iti grocery a pagtatakawak. Basit pa iti ni Fiona? Anda sakit kaya sa kawak. Awan trabaho ko. Agsangsangit iti ni Fiona gapu iti bisin. Iso ana panunot ko tinagtakaw. Natiliwan lak taging bagay. Pagyamanak langan. Kamputa na singpet taging kukuha iti daya grocery. Imbes nga ipakulong na. Saan? Tainted na dagiti tinakaw ko. Intulog na. Aging ga iti balay me. Kat iti makita na apod no dagiti imbagbagak. Naasyan kaniya. Kat tinulungan na. Iso nga inalanak ang nagtrabaho keng kuwana. Ngem iti oray na minsan, saan mi apinanawan kan imbain ni Papa. Ngamin, ipatpatag mi unay. Kat mamati kami asaan na matlaang anagayatan ti kastye nga inaramid na. Kang runaan iti amin, da kami ti makagapo, no apay anaramid na tinagtakaw. Ita,
Taamumon ti kinataok, Jeffrey! Itataamumon ti palimod ti pamilyami. Panawam kadimat ti anak ko. Akas iti inaramid mo. Iti inam. Nanang, Jeffrey, anak ko. pakawanan da ko mananang. Suhi, gapoy ti pananggurak ka na kayo iti naunday ang panawen. Jeffrey, anak ko. Gusto ni Roxanne, nanang. Nag-aaramin kayo man, hindi sana nasaya at saan kayo arumbang at Renato iti kasiyay? Saan kayo kumapinanawan? Kan saan kayo kumarumbang a ginura? Ngamin, siyak ti magagapo. No apay ang naramid diyo ti kasiyay. Ay na, agyaman na, anak ko. Agyaman na, kiti pan nakaawat mo. Karik, nanang. Saan na maulit pa iti kasiyay trato ko na kayo? Kasapay ko ma, tamapakawandag, Gusto nanang. na anak ko. Awan rumbang ikidawam iti pamakawan. Maawatan ka, anak ko. Katagyaman na. Ngamin kalpasan tinaunday a panawan. Napakawan nagmatlangan. Karik, nanang. Saan kayo napaldangan pa? Ya kung saktan pa'y tirik na yun. Nanang. Nalaos ti ragsak ko gaputan nagunod gumatlaangan ti pamakawan ti kakaisuna nga anak ko. Makunak nga awanan dawatak pay ti Diyos. Ngamin nasaya at matan ti kasasaad ti anak ko kasta matan ni Roxanne. Agpadadan nga adaan pamilya ket makitak met ti kinaragsakda. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Josephine. Ken ka pagayam, Josephine. Pagyamanak unay ting kapanangibingla iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. At datay pagsasao ako na naket awan tinaganak amang isagmak iti anak na. Kasmatlaeng iti kunadapay a mother's knows best. Ditay nga rodrumbang nga i-judge wenno husgaan dagiti naganak tayo babaan iti biddot wenno nagkamalyanda iti kalabas. Pagyamanan tayo kit di ida, gaputan no awanda, awan tayo met dito'y abiyag. Alakastan pagayam Josephine, kat ulitak manen ti agyaman, itiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. To'y pagayam yo, Freya Simsim, amang ibatbati iti naragsak, nagasat kana bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg.
Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biyag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga aldaw tiin kami kablaaw kada kayo amin. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg iti sa dinuman a lugar nga ayan nyo ita. Ti surat nga intay kan biag ita, ket nagapu kan ipagayam tayo Amirna, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti kapadasak iti biag. Ket sapay kuma, tamapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Awagan na kumalatan iti Mirna. Addaan asawa ken 7 nga anak. Agpada kami iti asawak asaan a nakaadal. Isu nga awan nga rod na talged at trabaho mi. Sang kasapul sang kasakmol laeng ti adda a mabirbirukan mi iti inaldaw. Narigat ti sasaaden ti biag mi, nang runaket nagsasaruno dagiti anak mi. Sublian taman nga rod ti tawen 1991. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Apa nagsubli ka pala dito, Mirna? Saan arong ba nga imbatim dagiti anak ta evacuation center? Biniling ko mat da Jordan kan lani adida baybay ang dagiti adida. Imayak, tatulungan ka mangyornos ka dagiti daduma pay akagawaan tayo. Iti kasta, makadwada ka matan iti evacuation center. Bakit ka ba alak da ito eh? Ay naagawa am kit di dante. Kita man ni, agtudumanan. Sigon iti news, napigsa da ito'y abagyo. Ngam kadagiti napalpalabas abagyo. Anya nga tanong bantayak lang ito'y balay tayo. Ay, saan lakay? Delikado ti kasta pampanunutan. Sumurot ka kada kami kadagiti anak ta. Taditay amuno kasano kapigsa da ito'y abagyo. No dagiti kagawaan, masukatan. Ngam tibiyag, may sa laeng. Isu anas ken narod nga ipatag tayo ti kakayso na abiyag tayo. Kasano da ito yan? Aging kaita. At da kayo pailaang dito evacuation center. Ay, huwal nga rod, uncle. Kasano, kat dinadaal mo't nga miinan ti kalkalpas abagyo ti balay mi. Madama nga remedyo ni Dante, no kasano ti panakatarimaan na. Dagiti anak mo, nanganda ka din. Wan, uncle, pinakan ko idan. Inyan anay min at inted ni Kapitan Itay amakan. Katsika, nangan ka matan. Uncle. Saan pa yan niya? Saan nabalikan niya akong uncle? Tinapatag, makapangandag iti anak ko. Ato, alam na ito plastic bag. Ato, inapoy kan masita dita. Anda pa'y tinapay kan dos. Agyaman ako na'y, uncle. No, apay mat ngamin. Nagpaadlo kayo iti anakin dante. Kita mita, kastaw na rigat yo. Ni uncle mat. Pagnumat saan ka day. Oraon bagyo, talaga marigatan kayo. Imbaglaangan, tanasingpot kan nagagat na kita puko. Mapandalat tag eskwela, nga oraon piman balon da akwarta. Banag apagyamyamanak unay, uncle. Ano ka sa numa nga main? May salay nga prosta asawam, damdama masikog ka manay. Ala ni uncle mat, sapay nagpig sa tingiwat yo. Amuyo mat nga datayo dito evacuation center. Pasensyahan ka na ka. Masikuranak lang kami na makakikita iti rigat yo. Uncle. Mala, mangan kan Mirna. Baka na lang dagit apukok, no kahit dapat timangan. Ne, nagsapa ka mata na bimangon lakay. Sa dino ti papanam? Inakagkalap bakit? Nalpasan ti trabaho iti talon. Iso ang mapanak mo't iti baybay, tap nagkalap.
Anya, apay no ginanakamat lakay. Bakit dakkel pa'y agatad ti kasapulan tayo, tapno mapatarimaan ti balay tayo. Kaya may sa, kasapulan tayo may ti panggastos iti inal daw. Iso anas ken nga agdubli kayo dak para iti pamilya ta. Sige, sikat ti makaamo lakay. Agan anad ka nga roduan. Wen, di ka madanagan. Kabalak ti bagik. Sige, uray siyak tun ti mapan mangilako kadagiti makalapam lakay. Jordan anak, ayabamon dagiti adding mo. Iti kasta agigiddan kayon amangan. Apag gusto, nakaluto akon. Wen nanang, Nilani nga'y, nakariing ka din. agdigdigo sa nanang. Nangilasin akon iti hotcake abalunan nyo kanilani. At to'y matibalon dagiti daduma pa'y akakabsat mo. Anusan da pa'y lang, ti agsida iti bukayo. Wen nanang. Nangigisak iti ugot iti kamote. Isupay lang ti pamigatan niyo, ha? Mangan kayo pa'y, sakbay asumrek kayo iti pagadalan, wan? Wen nanang. Sikapay lang ti makamo kadagiti addem, ha? Idagas yu pa'y ida iti pagadalan da, sakbay asumrek kayo kanilani. Sa park ngamin ti mapan iti ayan da Madam Marta. Iti kasta, masapa akmet ang makalaba. Di kag danag nanang. Siya akong timakamo kadagiti kakabsat ko. Kasla na unog mo ti pampanunutan, bakit? Ang turpusan ni Jordan iti high school lakay. Huwag nga raw da. Hanggang, apay kasla naliday ka. Rumbang kumaan naragsak ka, tagturpusan iti high school ti inauna nga anak ta. Masyanak lang amin iti anak talakay. Saan taman lang ang may gatangan mo't iti baro abado kan sapatos na para iti panagturpos na. Malaksid iti dayta. Awan pa'y may gatang iti uray pansit la kumapagsasangwan tayo mo. Huwag nga raw da. Kasano, dinadaal mo ti bagyo dagiti mula tayo. Kaya may saan pa'y anapatarimaan ti balay? Wan nga rod. Nagsakit paikit di dagiti duwang anak ta. Ay, kanon to nga ta maikantamat iti naging awa apa nagbiag dagiti anak talakay. Ararami din tamat amin na kabalan ta, bakit? Wan, kurang latamat. Kasan kat nagadudamat ngamin. Uraya duda, ta nagsisingput da. Naggagagat da pa'y. Dakil akatulungan ta dagiti anak ta. Pagyamanan takid niya, ngamin, saan da na ibarkada akas ka dagiti daduma. Di da mo ti agbulakbol. Ti may sapay pampanunutak. Amangan no agliday ti anak ta. No maamuan na asan ta mapagtuloy iti kolehyo. Ita lang matatawan mo bilang. No adan to kawadwadan ti diskitar. Di tuloy ng tumot lang ti agadal. Ilaw-lawag taday taken ko na, bakit? Itatanalpas ka ni Descode. Anya nga iti plano mo po. Tumulong akpay kadananang kentatang, lolo. Iti kasta, makaurunong kami. Naibagada ka din. Asan ka pa'y lang sumrag iti kuleyaw? Uwan, lolo. Kit maawatak day ta. Nang runa, kit adu dagiti nagbalin a parikot mi kadagiti napalpalabas a bulan. Malaksi di tayo tapo. Adu kayo pa'y nga kakabsat. Iso talaga, amarigatan kayo. Lolo, Iso si ka Jordana po. Hinton mga asawa ka. Planuin yun to na imbag no kasano tagpamilya. Wag? uwan, lolo. Laglagi pag day tabilin nyo. Angan, sana pa'y mata mga asawa. Masapul atong palak pa dagiti arapahap ko. Ay, wala po. Husto na ita. Kanawin nga ibagadanan ng kentatang. Asaan kami arumbang amawanan itinamnama. Oray marigrigat kami. Ngamin, adwa gundaway ti itid ti Diyos kadagiti pinarswana. Iso na lang, tamasapol ti panagsalukag. Pudno unay na ita po. Iso ngayon tundumteng to na ita kundaway. Di munton paluspusan. Ay na, agyaman na kadagiti pasalubong mo insan amor. Awan anyaman na insan Mirna. Agyaman akmet na nagustuhan nyo dagita pasalubong. Ay launay insan, katjak tumaumang agyaman ken ka.
Thank you so much, Auntie Amor. Awan anyaman na kaanakan. Adamot pa sa lubong ko kani Uncle Doming. Idagas kunto inton madamdama. Agbayag kayo ka dito'y probinsya, auntie. Dayta may sa Domingo siguro kaanakan. Ada ngamin baro a negosyo arugyan mi. Isuan, as kani agsubli kami matlang adagos ije syudad. Ay, anya ngay mat ang negosyo dayta insan amor. Manglukat kami iti baro a branch ti computer shop. Kinapudno na agberbero kami iti mabalin nga agbantay ije shop. Siya ko Auntie Amor. Amok tag computer. Ora siya, auntie. Kabalak matag computer. Kaya't kanumat dagiti anak mo merna. Apay, saan da ka din nga agad-adal? Nalpas dan iti high school insan. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Sa anak nga rodan nga agbirok pa iti daduma. Da kayon adwa ti alaek. Di kay madanagan. Agsweldo kayo iti hosto. Saan lang nga dayta? Mabalin nyo pa'y nga ituloy ti panagadalyo iti syudad. Wow! Magusto ko na dayta, Auntie Amor. Iti kasta, makatulong ang kadananang kantatang. Ora siya mat, auntie. Isu na laang tamayad dayo kayon kada kami anak ko. Palubusan na kami, nanang. Nagdantun kwarta mi. Kat makagatang kami ti cellphone. Kanayunan minton ti umawag ka na kayo. Pudnuti ko na ni Leo, nanang. Jordan, Sige ka din, nanang. Agagat ka nagsingsingpet kami, iti ayanda, Auntie Amor. Iso apalubusan da kamin. Di ka madanagan insan. Jakmet kat baybayan dagiti ka anakak. anak ko, agsingsingpad kan aggagagat kayo kumaiti ayan ni auntie yung amor, wen. Wan, nanang. Tungpalin niyo dagiti ibagana kada kayo. Wala nang. Kat agyaman ka ng unay ha. Kaputa pinalubusan na kami kin ni tatang. Nagtrabaho itayan danti. Kinapudno na. Nasakit para kada kami dayto eh. Nang runa kat ita kayo lang nga mayad dayo kada kami. Di ako matultuladan nagitikas iti daddo mga agtutubo. Puro bisyo da. Bulakbol. Ken papormala ti aramiden da. Saan mo't kidyada kas ti gumatang kadagiti napipintas a kagawaan. Aramidan yun tunay tahin tun kabalan yun. Kano talaga akasapulan. Tano ita. Ano sa nyo pa ilang no niya tiyadda ha? Kas kunana iti Tagalog. Matutong mamaluktot habang maikli pa ang kumot. Un, tatang. Laglagipin mi akanayon dagiti bilin nyo. Kang runaan ti amin, diyo ko maliwliwayan ti kumararag iti Diyos. Adaman kan awan ti parikot. Nabaligi man kan saan, agdayaw kayo lataken kwa na. Iti kasta, di na kay baybayan, anak ko. Oh, Jordan, Leo. Auntie, At tuy inggatangan kayo iti baro a pantalon kan t-shirt yo. wow! Thank you, auntie. Ala, nakababayin ka na kayo, Auntie. Nagtaktak kayo pa lagi mata. Adong madagitin inted nyo. Abado manipod ka dagiti kakasinsin mi. Wan nga rat, auntie. Napipintas pa mo dagi jay. Ay kat sa balilat tamot ano adda baro nga usaryo. Amukmet asaan kayo pa'y amakagatang ita. Ngamin, malaksid nga agipawpawit kayo iji probinsya, agad-adal kayo pa'y. Un, Auntie. Kaya't mi ngamin na matulungan datatang kan nanang. Ket maaramid mi lang dayta. No makaturpos kami nga agadal. Lumakadal kami ton. Magdaan kami tumatan iti nasayata mo sakbayan, auntie. Wen maragsa ka na kadagitang arapa apyo iti biyag. Uray nagado kayong agkakabsat, makunak a pinadakkel da kayo ang nasayaat dagiti dadakkelyo. Di kay madanagan, tulungan kayo amang ragpat kadagitang arapa apyo. Basta di kay sumyasi iti nasayaat adalan asursuroten nyo iti agdama.
balay ha. Kasano nga eh. Inton bigatin ti flight ko nga agpa-Dubai. Huwag nga ron ba no? Ay, kasla ka ano lang, idubing tayo niya. Ita, nakatulpos tayo ni ti kolehiyo. At dapat yan natalagid at trabaho ta. Huwag nga ron ating ko. Malaksit iti tayo ta. Adamot ten basit ang negosyo na rogyan ta. Ti cellphone kan computer shop. Makunak, nga orekas kasano. Makalunglong aw tayo maten iti kinarigat ti biyag. Huwag manaw, hanggang masapol nagsalugag talagta. Ngamin, adupe ti pagad-adalan ta manaw. Wala. Iso nga ron nga gabruda. Iti kasta, dakdakal ti mabiro ka. Iso sikapay lati makaam mo dito, Iwan? Hun ka di manaw. Di ka madalagan. Nasa mabuting kamay tinegosyo tayo. Merna, bakit? Apay ka di lakay. Intun bigatan ti isasangpet na kita anak tama ni Pusyudad. Insaganam ka din ti pagturugan da. Wan lakay, nabayagan na nakasagana. Ay nasayahan no kasta bakit? Ay, katsi ka ngay. Naisaganam ka din, dagiti ko nam ama parte para iti isasangpet da. Wen inukod kun tay talo akalding. Impagod ko iti saan unay nga dayaw. Nalakala nga mapantiliwan mo ti baboy iti kulungan da. Umanay siguro day jaya na maparte. Wan ay, kas nakaano laang daydi. Pero may arigat ti pamilya tayo. Gamita, nakaanal da aminan. Wen nga rod. Ay, ti amok iday, kaya di tayo na mapagadal. Hanggang ay professional mo amin ang dagiti pitungan nakta. Wan karod lakay. Kat gapuday ta iti tulong ni Insan Amor. Dakkel ti utang anaimbag anakam tayo kan kuana. Pudno day tabakit. Impaglangan ta na singpet da nga agasawa. Saan akas ka dagiti daduma dita nga alilaen da dagiti alaen da akakaanakan da. Agyaman tayo unay iti Diyos lakay. Iso ti pudpud no anang tulong ka na tayo. Tapno mapadakkel kan mapaadal tayo dagiti anak ta. Makunak asinurot da tinalintag adana. Iso anaragpat da dagiti arapa da iti biyag. Pudno launay bakit? Iso arumbeng la nga iso ti maidayaw iti amin abanag ken iti amin akan ito. Iso ti aking plano amin kadagitoy a mapaspasamak iti pamilya tayo. Ket isubli tayo rod ken kuana ti amin a pamadayaw. Ammo Miss F, kasla sa anak paylaang amamati, iti kinarang ay tibiyag amapaspasaran mi ita. Kumpara iti kinarigat tibiyag alinaklak am mi idi. Ita, si papan nakgelak ang mangibaga adi adal aminen nga anak ko. At daan da amin iti natalged at trabaho nga isu ita ti mangbibiyag kada kami asa nga pamilya. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa uray kasano arigat tinagdalanan mi, saan da kami abinaybayan. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay, ti anus mo anang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Mirna. Ken ka pagayam Mirna, awan imposible iti Diyos. Ay ayaten ken ipatpateg na unay, dagiti kumarkararag ken kuana. Saan laeng nga iti tiyempo ti rigat ken namay, nudi ket iti amin abanag ken gundaway. Alakastan pagayam Mirna, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.